Bismillahirrohmanirrohim. 1, 2, 3. Solusi bagi teman-teman yang udah punya pelampung lampu atau lonceng lampu kayak gini. Nah, ini kan pakai baterai tuh. Jadi kalau baterainya habis, teman-teman bisa ambil paket pengecasan kayak gini, geng. Nah, dalam kemasan kalian udah dapat 2 pieces baterai dan lengkap dengan pengecasannya kayak gini, geng. Jadi kalau baterai yang lama udah habis, udah tinggal colok kemari dan colok lagi aja ke kepala charger yang ada di rumah kayak gini nih. Nah, dan kalau warna lampunya udah berubah, tandanya itu udah penuh ya, geng. Daripada beli baterai terus kan, udah mending beli satu paket gini aja. Udah dapat 2 baterai lengkap dengan pengecasannya, kan udah mantep banget. Jadi kalian yang dari kemarin udah panik, cara casnya gimana, kalau baterainya habis gimana? Oke ya, pengecasannya udah gua siapin di keranjang bawah sini, geng. Dan jangan lupa follow di sini biar mancing, gas.